Czas na szybkie włoskie espresso. Dziś mam dla Ciebie dwie formy czasownika dovere, musieć, w trybie przypuszczającym kondicjonale semplice. Dovrei, powinnam, powinienem. Dovresti, powinnaś, powinieneś. Przykład: dovrei fare qualcosa, ma è una situazione difficile. Powinienem coś zrobić, ale to trudna sytuacja. Dovresti fare qualcosa, non è giusto. Powinnaś coś zrobić, to nie jest w porządku. Warto znać te dwie formy dovrei, dovresti. Po więcej włoskiego na co dzień dołącz do mojego newslettera. To bezpłatne lekcje do poniedziałkowej kawki. Link zostawiam w opisie.